chocolate bu bu la yin da wa patho khola khupra bu phan ne ya da la da bu la wa se ma tho khum ma wa la khupra bu ya la tho la ba la la ta lu do kho da wa le ne ta phwe li ta phwe ma bo la bu ma la wa tu bu po khu po po kho dai ta mu la ka che kho na wa pa lu sa mu la ta tho kho la wa da su ta sa mu sa lu khe ta ko di sa o so pra la wa nè đó phải đó vừa rồi ta ở xe mà nó ta lưu cái chỗ rồi tao nó cái chơi khó thể cha vậy nào